Mbuya bono bono omwancho moria Ondisi TV ande onsi ase oberete naende nigo chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso chingaki chiria ngokwariania ase emesa y'amang'ana amaya erio omanye ng'aki agenderete goatika ime na isiko ya gusii nokobori kwane na ikaranso ike inde oramanye ng'aki agenderete goateka korwa mocha iria nyisugusu amo na bosongo na ase emeri buna nigoenderete gotwara ewikendi yao entoereru naende engiya ase baria baende ekanisa rituko ria rero Karete mwarure ororo, gose inchera more koirana gochia ase chinka chiaino, erinde monyare mokweroberia gose nkoirana more. Boigo ase baria bakoenda rituko ri'ankio, nainwe moendete kweroberia ase enchera y'oboikeranu. Buna akwaranire ase chinse echi iga, oramanya naria aendete gwateka ime na isiko ya gusii. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo atebirie buna ere tari tayari gokwanania nomorai bw'omobwasi Miura Umoja Raila Amolo Odinga ekero barenge ase ekaunti eri ya Meru. Boigo omogabana bw'ekaunti ya Meru Kawira Mwangaza nigo amoenekeire Ruto barabwo mbari gochia kobeka chisuguri gose koenda korobekana ekero obombori bwa Azimio rorarangeri okorobekana konde gochia ase amatuko are bosio. Ayio ngati yaria amange arete gokorekana ime na isiko ya Gusii ekero toroche omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua achiire goika ase ense eria ya Botswana ase amatuko ane Ekero agochia goikerana ebiikaro, aroro gokwanera igoro y'oboamate obuya n'ense ya Kenya, ekero agochia koira ribaga ri'omorai bw'ense oyio otakeire koenda korende Rigathi Gachagua ochiire rika riaye. Ayio ngati yare nakwareranie ase omogaso bono, gotebia obe nainche goika omoira bwe rinyancha amo nere okwenekwa buna amariogi ne chibicha agocheire ase enchera ya bene, eriane Brighton Makori. Buna enchera eyemo y'ogosira chisemi ime y'ense ya Kenya nigo omowasiri bwe chisemi Ezekiel Machogu anyarire kwenekeria abakenya buna eserekari ya Kenya Kwanza nigo ebegete emeroberi emiya kweneki buna ngosirire chisemi ase orogongo gose ase ense yaito ya Kenya. Kagokwana abwo rituko rigoro nigo bono atebire buna ere nigo baenderete kobeka emeroberio ao ao ere kweneki buna chisemi ngosirwe chire ime y'ense. Tushirikiane kwa kasi ya maendeleo, mimi kwa sababu hapa ni nyumbani, mimi nitarudi, nitarudi, nitarudi eh, mara yote si mnataka nirudi? Nikija mnataka nije na samaki au nije na kitu bila kitu? Nije na samaki au nije na beba kitu hakuna? Kwa hivyo ninyi tushirikiane, ninyi tukae pamoja, ili na sisi tukikaa pale, kwa sababu hapa ni nyumbani. TVET, Technical and Vocational Training Institutes, nitalete ile tunaita digital labs. Kila mmoja nita nitazunguka area hii kwa sababu mliona wakati tulikuwa Migori, His Excellency the President was able to direct on the same. Soon enough, we are also we were in Tom Mboya University. We are again coming back Rongo University. There is something we are doing with our universities. Kwa hivyo tushirikiane ili tuweze kupeleka nchi yetu mbele na hasa mambo ya masomo tuweze kupeleka Omogabana bw'ecounty ya Kakamega Ferdinus Barasa nigo bono amochirie abaseneta anene ekero ateirwe na abaseneta nigo barengete koremaria obokoreri bwe chicounty ao ao. Aya nigo agocha magega y'abaseneta gokana okomentwa gwe chibesa gochia ase chicounty ase bono Ferdinand Barasa ateirwe buna barabwo buna abagavana mbagochia gwancha eng'ana eyio ase barachie gotwara egeikaro ewiki egocha erio gokwanera amang'ana ayio. Senators wetu jana walipinga mswada wa kuongeza pesa kwa counties. Sisi kama uh, Council of Governors uh, tukishirikiana na Commission of Revenue Allocation tunataka maendeleo katika kaunti zetu 47. Tulikuwa tumependekeza pesa shilingi bilioni 425 kama governors. Uh, Commission for Revenue Allocation ilikuwa imependekeza shilingi bilioni 407 na serikali kuu kupitia kwa National Treasury ilikuwa imependekeza shilingi bilioni 385. Jana tulikuwa na mswada kwa Senate ambapo kamiti ya finance na budget ya Senate ilikuwa imependekeza shilingi bilioni 407 kwenda kwa counties. Sisi kama governors, that is something that we were ready to take 47 billion shillings. Lakini jana, jambo la kushangaza, masenators wetu wamesahau kazi yao. The work of Senate is to protect devolution. Ekero bono totigarete eng'ana ase eng'ana eyio, nigo barasa boiga enekiri buna abagava abaseneta nigo barorekanire koba ababisa b'amagenderero ase chikaunti. Ase ande namochirie obomo bwa Kenya Kwanza gose abaseneta baria bakorwa ase obomo bwa Kenya Kwanza ase batinerete amagoro inse na gokana buna chibesa nchitakeiri chimentwe gochia ase chikaunti. Koreng'ana na barasa nigo atebirie buna abaseneta nabatakeire koba ase omostari omotang'ani ase ogosiira chikaunti erinde amagenderero anyare kagokorekana. Ase boigo ababori na banyare bakobeka chitofauti chiabo gose ebiama biabo ensemo eri gokorera Abakenya emeroberio y'amagenderero. The senators of Kenya Kwanza voted against 407 billion shillings ambayo ni pesa itakuja kufanikisha maendeleo ya ugatuzi. I want to tell you senators, it is a shame that you have forgotten your responsibility kama senators. Kazi ya senators is to protect and support devolution irrespective of your party affiliation. Some of those senators baada ya kuwa masenators watakuja hapa kutafuta viti kama magovernors. What goes around comes around. Sisi kama magovernors tunaenda kukutana wiki ijayo, and our message to those senators, 22 of them who voted against the equitable share to counties, we have done a disservice to the people of Kenya. Kero bono gosukwana nobotantanu bore ase ense ya Kenya nene ekero abakori emeremo b'eserekari batarakanwe ng'eri yabo nigo bono omobunge o Alego Usonga Samuel Atandi anyarire gakomochia eserekari ya Kenya Kwanza nene ekero aterwe na serikali terabeka merobiri emiya eri kwenekwa n'abakori emeremo nkwakanwa bare eng'eri yaye. Koreng'ana nere nigo aterwe na Eye nere entunde entang'ani ense ya Kenya ekwenyora ase akong'u ase abakori emeremo b'eserekari bataranyore eng'eria yabo ase aboremi na eserekari ya Kenya Kwanza netakeire kobeka emeroberi ya bene eria abakori emeremo banyore eng'eria yabo. Country is facing unprecedented levels. We have never seen the situation we are facing in the country right now. Since independence, we have never been in a situation where a government cannot pay staff salaries. Civil servants are working and they are not being paid. I've just been consulting with Mr. Oyu, the Secretary General of KNUT, Mr. Oyu. He has told me that teachers are being paid after 1 month. I also know that there are some universities where lecturers are being paid half salary or a quarter salary. My friends, I sit in budget committee in parliament. I look at the books of most of these universities and government institutions. I know that universities have been mismanaged. Vice chancellors of universities have been continuously mismanaging universities. And this is the reason why almost all universities are collapsing, apart from Maseno, which I hear is doing very well. The universities are collapsing because of poor management. I want to call on leaders of trade union movements in universities, please don't sleep. Even though Mr. Kolalia is asleep, please don't sleep. Omobunge o Kasipul Ong'ondo Were nigo bono anyarire kagoteba buna chingwana chiria chire oboreri gati ya omobwasimi ore omoja wa ni Kenya amo na Kenya Kwanza nigo chitakeire gokorwa ekero omorai bwense atari gwesonania ase chingwana echio kagokwana nigo atari na obomo bwasimi ore omoja nabo rwa Kenya Kwanza botakeire botware chingwana korende abarai baria abanene gose principals mbanyare bagwesonani ase chingwana echio. Saa hizi iko mazungumzo ya amani. Tuwezi tukakoa Raila, watu ya Raila wawezi wakazungumuza na watu ya Ruto na Ruto wako kwa ofisi. Kwa hivyo ndio iwe haki, naomba Ruto akae kando, akae kando, Raila akae kando, ndio mazungumzo iendelee. Kwa sababu tuwezi tukaelewana, yeye ako ofisi, ako na maaskari, hiyo mazungumzo iwezi kaenda sawa sawa. Ya pili, nataka kustumu bishop ya Catholics kwa ile mambo walinena jana. Tunataka waiwe neutral. Wakati uchaguzi ilikuwa inaibiwa, mabishops walikuwa wapi? Wakati watu yetu walikuwa nauliwa na maaskari, mabishop walikuwa wapi? Leo tunataka give to Jesus what belongs to Jesus and also to Caesar what belongs to Caesar. Kama mtu ni bishop asome Biblia pale, hiyo ndio kazi yake. Kama mtu ni ya chama ya ODM anene mambo ya ODM. Kama mtu ni mjumbe politician azungumzie mambo ya siasa. Kama mtu ni mkulima aingie kwa shamba alime. Kama mtu ni mwalimu aingie shuleni. Lakini it is a disgrace to the Republic of Kenya because we want the bishop to be neutral so that they can bring peace to the country. Ase ensemo yaye, omobunge o Kikuyu boigo ore omorai bw'abange ase ebunge enene, Kimani Ichung'wa, oyio oyakwana ayio oyio okwana gose orenge ase ensemo eria ya Meru, nigo asingerire goteba buna chinkwana chirakwanwe gati y'obomo bwa Azimio la Umoja na One Kenya, One Kenya na Kenya Kwanza nchiri chirengete koreta amagenderero ase ense yaito ya Kenya. Omogaba omobunge oyio nigo ayakwana ayio ase ekaunti ya Meru ekero batara nomorai bw'ense ororo eri koigora amagenderero ao ao ase ensemo eyio. Sisi tumewaambia pale kwa mkutano tuko tayari kuzungumza yale mambo yote wanataka tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu tutawekelea kwa meza. Na hawa watu wetu hata hapa Igembe watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate tusi isikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua? Mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane vile rais atapata nafasi ya kuendesha kazi yake kwa nchi iliyo na amani. Hiyo mmekubali? Kwa hivyo tukienda kwa meza tuseme handshake, BBI, nusu mkate. Sasa hiyo ni wananchi wameamua rais. Omorai bwense Doctor William Ruto nigo basingerire goteba buna echi ne chingaki chiogokorera abakenya emeroberio y'amagenderero tari chingaki chiokoreta siasa. Gagokwana ase ekaunti ya Meru nekera achakia emeroberio y'amagenderero ao ao rituko ria rero, Ruto nigo aterire buna bono abanasiasa mbatakeire babeke siasa ensemo na korigereria aria abanainchi gose abakenya baganetie gokorerwe gokorerwa ase amatuko are bosio. Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mahali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie, mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo, na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya. Ekero emeroberio egenderete kobekwa ase ense yaito ya Kenya nene korwania amariogo y'obotindie, nigo omoteneneri bw'abasubati gose omogumereri korwa ase ekaunti ya Meru Elizabeth Kairemia Karumbu anyarire kagoteba buna esegi eyio netakeire ebekeru amang'ana amatindi kogera buna amarwa narasaririe abasae gose asaririe chinka ase ense yaito ya Kenya. Kagokwana ase ensemo ya Meru anene ekero omorai bwense anyara kagotara ororo nateba buna abanto abange nigo bagoteba buna emiraa nigo egosari abanto korende goteba buna amarwa narareke gocha ekenene gochi ase amagenderero ase ense yaito ya Kenya. President Jomo Kenyatta walikuwa wanasema miraa ndio izalishi, watu wanakula miraa na wazai, lakini hapa Igembe population ndio mingi kuliko pahali ingine yote Meru, na tukana miraa. Shida ile iko, Mr. President and our governor, I'm sure you're listening, kwa sababu nataka tusaidiane, ni pombe. Pombe imejaa na naonea huruma wa vijana wetu kwa sababu labda hamna cha kufanya, lakini tuko pamoja tukiwa na president. Mnaona vile wanapenda, kuna hustler funds na fund ingine mingi, ili tuwasaidie mpate kitu ya kufanya, muachane na hii maneno ya pombe. Vile nimeona population hii yetu ya Meru itapunguka. juu ya hiyo pombe. Badala ya vijana kulala juu ya kitanda, wanalala chini ya kitanda. So please tusaidiane, tusaidiane sana kwa hiyo maneno ya alcohol. Omoichano nigo ogenderete kobwata ensemo eri ya Sakahora anene ekero emebere ang'e etano na ebere naria yanyarete gekorusigwa ase ensemo eyio, eyio ekageire buna nero nigo yabegetwe ensemo eyio kobwatekana na omopastor ori Mackenzie gose Paul Mackenzie abatebetie na tibari kende eyio ererete amakweri abo. Koreng'ana nabanyanyimbo baigete ase ensemo eyio nigo bono bakorete oboyabi obotindi na konyora chimbera ase ensemo eyio ase bono emebere ang'e etano na ebere yatindokoretwe naende ase bagendererete korigereria emebere ende gose nere ase ensemo eyio. Gati koreng'ana namang'ana aria agotoikera gose agokwanwa korwa ase ensemo eyio ning'aki chimbera chinde nchire ororo okorekana nigo chire echi'abana abake. Korwa eke nigo bono kendete gotiga Abakenya ase omoichano omonene ekero bakoboria na inki kiare koirera omopastor oyo atebie abanto batige koragera eyairere abange basirire amagima abo korwa ase ensemo eyio ya Kilifi. Eng'ana eyio bono y'ogoichania nere egotoikia omoerio bw'amang'ana aito amaya ye chinsa isano na ibere, korende ngokoboria nagenderera korigereria Ndisi TV, ekiagera emeroberi nemenge ere ase egetaseni kiao, emiya na emiansu, naende egokorera rituko riago riaba rigiya ritabwati birukunyo binde bionsi. Ase ekagere bosio ngoumeranore na Babu Mokongwe, esukuru y'abanto bonsi, ase omoroberi o Rumba, erinde morarusie ebirukunyo ase ewikendi eye. Nyasae gakong'anchera, naye agwanchire, nigo toraumerane naye rituko ria Chumatatu ase omoroberi bw'ensakia, Ngoakera mbuya mono ase baria bonsi twabwaterana kwene buna amang'ana aya agocheire ase enchera ya bene. Abigaili nyancha amo nere oneke buna agocheire ase enchera rigwetera goetera chibicha amo namariogi, ekero nakoyaretera inche Brighton Makori.